Tamassi tikilluaritsi tusagassiortunut katersortitsinertinnut, tassa ullumikkut ukiut naajartulerneranni corona pillugu immaqa naggataata ataaseq ukioq manna katersortitsivugut, maaniippugullu Bjørni, Hinnarik Annalu. Tassa ullumikkut katersortitsinitsinni oqariartuutigerusutta imaappoq Danmarkimi pisut malinnaavigineqangaatsiarput annertuumik, aamma tassa takuneqarsinnaapput peqqinnissaqarfik tappavani malinnaarpiarsinnaajunnaartoq. Taamaammat Qallunaat Nunaanninngaanniit nunatsinnut angallannerit allallu annikillisaavigineqalerput. Tassa ukiortaaminngaanniit januaarip 12-ata tungaanut sukaterinerit pissapput. Tassani pisortat taamaallaat pingaarutilinnik suliassaqartut nunatsinnut ingerlaarsinnaassapput. Kisiannili illuatungaatigut nunatsinninngaanniit Qallunaat Nunaannut aqqut nalinginnaasoq atorneqarsinnaassooq. Piumasaqaatit nalinginnaasut tassa imaappoq takussutissaq sumut immersugassaq taanna piareersimassooq aammalu coronamut misissorsimaneq ullut annerpaamik tallimat pisoqaassilik taanna takussutissaq saqqummiunneqartartussaassooq nunatsinnukannginnermit. Aamma innuttaasut januaarip aallaqqaataaninngaanniit 18-it maani nunatsinni tikittussaagaluit oqarfigerusuppakka naatsumik tassa iliuuseqassanngilasi, tassa pisortaninngaanniit attavigineqarumaarpusi, bilitsisi allanngortinneqarumaarput. Kisianni taassuma kingorna januaarip 18-it kingorna tassani annerusumik susoqarnavianngilaq, tassa nalinginnaasumik timmisartuussinerit ingerlassapput, taamaattorli timmisartumik ilaasinnaasut aamma killilersorneqassapput. Annerpaamik inuit 150 timmisartumik ataatsimik ilaasinnaassapput. Tassa Qallunaat Nunaanninngaanniit nunatsinnut. Taakkua sukaterinerit peqquteqarput aamma maani nunatsinni angalaneq nalinginnaasoq ingerlaartinneqarsinnaassammat. Taamaammat pingaartupilussuuvoq aamma pisortat innersuussutai maleqqissaassagigut. Tassanilu Hinnarik ersarissaassooq. Hinnarik, takanna. Tak for det, Kim. Ja, jeg vil kort redegøre for, hvad det er for Tassa Natsummi syvogtyveniarpara qanoq isumaliutersuuteqartoqarnersoq. Tamatuma inassuteqaratta iliuuseqarnissamut assigiinngitsunik naalakkersuisuninngaanniit. Tassa pingaarnersaavoq tassa maannakkorpiaq amerlasuut kalaallit Danmarkimiimmata. Danmarkimilu tassa annertuumik tunniuttoqarpoq. Tassa sapaatip akunnerani siullermi ukiortaareernermi angalasut tusindit bilitseqarput. Tassa maanngarnissamut ullut tallimat ingerlanneranni. Tassa inuit tamakku ukiortaarsiorsimapput Danmarkimi. Taakkulu misiliineqarsimapput Danmarkiminngaanniit maannganngиннэрminni. Juulli sioqqullugu takorloorput qassit taamatut tunillatsinneqarsimanersut maani pisimasut. Taava tamanna tunngavigalugu missingiisinnaavugut ukiortaareernerani qassit tunillatsissimasut maaniissanersut. Tassa arlaatigut iliuuseqanngikkutta. Kisianni nuannaarutissavoq, akiuussutissat siulliit Kalaallit Nunaannut takkummata. Taava kapuuinerit sapaatip akunnerani tulliani ingerlanneqalissapput. Taamatut ingerlatsineq ajornakusoortorujussuussaaq, taamatut tunillatsissimasoqassagaluarpat Kalaallit Nunaanni. Tassa aarleqquteqarsinnaavoq taava sunniuteqarluartumik taamatut kapuuinissamut. Taava qularutissaanngilaq Danmarkimi ukiortaaq tassaammat annertunerpaamik Aarlernissaanut aarleqqutigineqarsinnaanermut. Tassa tunillaalluartoq annertuumik sunniuteqarsinnaavoq Kalaallit Nunaanni aamma. Taava qaammatit arlalinnguit matuma siorna tunillaanneq, tunillaassuunneq ajornartorsiutaasimavoq. Tassa inuit isersimaneranni piffissami tassani. Tassanilu nunarsuup sinnerani tunillaassuunneq annertusimaqaaq. Tassami aamma kapoorineq qaammatini siullerni sunniuteqarsinnaasimanngimmat taamani. Tassa Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfik taamatut tunillaassuuttoqarnerani ajornakusoortorujussuarmik inissisimassaaq taamatut covid-19-imik tunillatsissimasut suliariniarneranni. Aamma taakku takkussimatillugit Kalaallit Nunaannut. Taanna napparsimasut taakku Danmarkimi aamma suliarineqarsinnaassapput. Upernaaq manna annertuumik suliniummat Kalaallit Nunaanni tunillaassuuttoqannginnissaa. Peqatigisaanimmi Danmarkimi peqqinnissaqarfimmi annertoorujussuarmik unammilligassaqarsimagamik. Taava pissutsit ullumikkut imaapput, Danmarkimi peqqinnissaqarfik annertoorujussuarmik ulapaartinneqarmat. Tamatuma kingunerisaanik taamatut napparsimasunik nuussisinnaaneq piffissami qaninnermi ajornakusoortorujussuussammat. Tassa Kalaallit Nunaanni imaariataarsinnaavoq imaattut taakkununnga napparsimasunik inissaqartitseriartarsinnannginneq. Taamaattumik isumaliutersuuteqartariaqarpagut. Isumaannaartariaqarpagut taamatut napparsimasut tuniluuttoqalissaagaluarpat. Tassa isumaliutersuutigut tassa taamaapput. Taamatut naalakkersuisunut inassuteqarnissatsinni. Qujanaq. Hinnerimut qujanaq, taava Anna, takanna. Qujanarujussuaq. Tassa tusariikkatsitut januaarip 12-iat tikillugu oqartussaasunik timmisartuussinermut nuuttussanngorpugut. Tassalu piffissaq taanna tikillugu tikittussanut mattussisoqarpoq. Angalasussat bilitsimik inniminneereersimasut bilitsinik aallarnissamut siullermut allannguinissamut ikiorniarneqassappata Air Greenlandimut aamma attaveqarsinnaapput. Taamatut suliniuteqartoqarnera ilisimavarput kinguneqartussaasoq. Oqartussaasunillu timmisartuussisalernissaq aallartinneqarnissaa neriuutigisimanngikkaluarparput. Siusinnerusukkullu arlaleriarluta nalunaarutigereernikuuarput pissutsit ajorseriassappata, taakkulu pissutigalugit pisariaqalissappat sakkussatut tamanna piareersimaffigissagipput. Tamannalu massakkut piffissanngorsimavoq. Maannamut angalaqatigiiaat tikittartut angerlarsimaannartussaatitaanerminnik malinnilluarsimanerat iluaqutigilluarsimaqaarput. Taamaassilluta Kalaallit Nunaanni tuniluuttoqalersinnaanera pinngitsoortisimallutigu. Kisianni Henrik oqarneratuut piffissami aggersumi kisitsisitigut paasissutissat malillugit Danmarkimi tuniluunnerup annertunerpaaffianiittumi juullisioriarsimallutik ukiutoqarsioriarsimallutillu tunillatsissimallutik angerlartut amerlaneruffigisinnaassaanni taamatut nakkutilliisinnaanissarput ajoraluartumik qulakkeersinnaanngunanngilarput. Ajoraluartumik aamma ullumikkut paasivarput Aasianni tunillatsittumik ataatsimik ilisoqaqqissimavoq. Aasianni angerlarsimaannartut ilaat tassa tunillatsissimavoq. Pineqartoq tikittut ilaannit tunillatsissimasuuvoq. Taannalu angerlarsimaqatigiinnarsimavai tikittut. Angerlarsimasussaatitaaneq malinneqarsimammat Aasianni tuniluuttoqarsinnaanut ulorianartorsiortitsineq annertusinngitsoq nalilerparput. Taamaattorli pisup takutippaa covid-19-ip qanoq tuniluutigisinnaanera. Piffissaalluartillugu angalasussat mianersoqqusarsimavagut. Aallarnissaminnik taamaatsitseqqullugit aammalu inuiaqatigiinnik eqqarsaatiginninnissamut kaammattortarsimallugit. Sullisseriaatsitigut peqqinnissaqarfimmilu pisinnaasagut inuiaqatigiinnut atugarissaarfiusunut allanut assersuunneqarsinnaanngimmata. Ajoraluartumilli suut tamaasa aqussinnaanngilagut nakkutigisinnaanallugillu. Taamaattumik covid-19-ip ajornartoortitsinera qaangerluassagutsigu maannakkoqqissaaq mianersortariaqarpugut. Tamatta utaqqikatannaveersaartariaqarluta, tamatta ikioqatigiittariaqarluta, tamattalu akisussaaffimmik tigusisariaqarluta. Suli inissitassat tamarmik inissinneqanngillat. Innuttaasut tamakkiisumik peqqinnissaanik qulakkeerinninnissaq tamatumunngalu peqatigalugu akiuussutissamik kapuinerup akornuteqanngitsumik ingerlanneqarnissaa qulakkiisallugu maanna salliutittariaqarparput. Angalasussat tamarmik piaarnerpaamik angerlarsinnaanissaannut sinaakkusersuileruttorpugut qulakkeerniassallugu, tamannalu massakkut ulapputigileruttorparput. Qujanaq. Aap, Annamut qujanaq, taava Bjørni, takanna. Mange tak, Kim. Det, der er politiets store fokus i øjeblikket, det er planlægningen for nytårsaften. Tassa ukiutoqqami qanoq pisoqarnissaa. Tassa unnuk taanna politiininngaanniit ulapaartartorujussuuvugut. Taava inuppassuit aamma imerniartarfinnittarput, aamma neriniartarfinniillutik, taava aamma namminerisami festertuniillutik. Coronamik ajornartorneq pissutigalugu aamma innuttaasut iliuuseqarnerat tunngavigalugu taava ukioq manna aamma periarfissaassaaq taamatut ukiortaarsiornissaq illoqarfimmi. Tassa nunarsuup sinnerani taamaaliorneq ajornakusoortorujussuuvoq. Kisianni killilersuinerit arlaqarput taamatut illoqarfiliassatilluni. Tamannalu politiininngaanniit ikioqquvugut tamakkua naapertorneqarnissaannut. Illoqarfiliaraangassi taava matulerisut aamma imerniartarfinni sulisut oqaasii malinniartassavasi. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq tamatumani inuit isersinnaasut killeqarmata, taakkulu naapertorneqarnissaat tassa aamma pisariaqarpoq. Taava eqiluisaarnissaq imminullu ungasinnissaq aamma pisariaqarpoq, taannalu eqqaamasassaavoq. Taava aamma namminerisassinnik taamatut ukiortaarsiulerussi eqqarsarit qanoq iliornissarsi eqqarsaatigisiuk. Tassa imigassartorpallaarnermi tuniluussinnaaneq pisinnaasarpoq. Tamannalu naleqqutinngilluinnartuuvoq. Taava aamma nuannaarnermik ajoqutaasinnaavoq tamanna. Taava politiininngaanniit unnuakkut pigaartuussaagut qiimalluarluta. Piareersimassallutalu taamatut pisariaqassappat akulerunnissatsinnut. Taava ataatsimoorluta soorunami iliuuseqarsinnaavugut nunatsinni tamarmi. Tassa coronamut tunngasutigut aniguiniarluta Kalaallit Nunaanni. Qujanaq tusagassiortut apeqquteqannginneranni. Aperilaassavara Bjørni. Suna avataaninngaanniit tikissimagaanni malittarisassat angerlarsimasussaataanermut tunngatillugu malinngikkaanni suna kingunerisinnaavaa? Qujanaq. Tassa kingunerisinnaasaa tassaapput akiliisinneqarsinnaaneq. Tassa malittarisassaatigut taamatut mattussinermut atatillugu. Taava aamma iliuuseqartarnerput ima annertutigaaq unnerluussisussaatitaasup. Tassa isumagalugu tassa utoqqatsisoqarsinnaannginnerarpaa malittarisassat ilisimannginnissaannut. Kisianni tassa qaamasariaqarpoq akiliisitsisoqarsinnaammat. Aap, Bjørnip qujanaq, aamma Hinnarik inuppassuit aperisaqattaartarput. Uani qaqugukkut tunillatsissimagaanni taava nammineq oqaraanni aaqqippunga. Qaqugukkut peqqinnissaqarfimminngaanniit oqaatigisarparsi pisiik aaqqissimasut inuit. Qanoq ittut misissorneqartarpat, qanoq akilikitsigisumik. Inuppassuit tamanna apeqqutigisaqattaaramik uagutsinnut. Qujanaq. Tassa apeqqutillammik. Imaliortarpugut tassa inuit qanoq annertutisumik napparsimasimanerat nalunngiartarparput. Taava piffissaliisarpugut qaqugukkut tunillaasinnaajunnaassanersoq taanna. Tassa nalinginnaasumik taamatut paasineqarneraninngaanniit ullut arfineq-pingasut qaangiunneranni tamanna pisarpoq. Tunillatsissimasut nutaamik misissorneq ajorpagut. Tassami taamatut misissuinerit inernerisarmagu ilaatigut tunillatsissimanermut nalunaarneq. Taamaattumik nunani tamalaani misilitakkat atortarpagut. Tassa tunillatsernerminngaanniit nappaatip sunniutai qaangiunneri qaqugu pissanersoq. Qujanaq. Qujanaq. Taava tusagassiortunik apeqquteqartoqarniarnerpa? Una mikrofon ajunngitsoq. Jeg tror, den virker, jeg tror ikke, man skal trykke på noget. Aap, tusagassiortut ajornartorsiorput mikrofonimik. Ajunngila. Siullermik paasilluarniarlugu nunatta tamatuneqarnera. Ima paasissavaa massakkut soorlu nunani allani angalasut uternissaannik ikiorissi matuinnginnerani. Imaluunniit aatsaat ammaqqipput utissappat. Naatsumik oqaatigalugu maanngaanniit nunatsinninngaanniit aallalermata inuppassuit aallakaarusulermata feriarlutik allatigullu ersarissumik oqariartuuteqarfigivagut akisussaaffik ilissinniissooq arlaatigut pisortat iliuuseqassappata. Kisianni massakkut januaarip aallaqqaataaninngaanniit januaarip 12-ata tungaanut inuit taakkua eqqigaasissat taakkua attavigineqassapput, tassa imaappoq ukiup uuma ingerlaneranni, januaarip ingerlaneranni taakkua uteqqinnissaat aaqqissorneqassooq. Anna oqarpoq ersarissumik sukkanerpaamik utertinniarsarissavagut. Kisianni januaarip aallaqqaataaninngaanniit 12-ata akornanni pisortat tassa taanna ingerlatsissaavaat, ingerlatsinerat tassa imaappoq inuiaqatigiinni annertuumik pingaarutilinnik suliassallit taamaallaat tikissinnaapput. Kisianni nunatsinninngaanniit aallarsinnaavugut nalinginnaasumik. Kisianni uanga soorlu assersuutigalugu Danmarkimiisimaguma Københavnimi arferngannilu uterusullunga. Qanoq iliussunga? Tassani pisortaninngaanniit attavigineqassaqqaarputit. Kikkut angalassanersutit pigereerpaat taamaammat attavigineqassapput. Tassa imaappoq sukkanerpaamik uternissat aaqqissussavaat. 11-ianni tikissagaluaruit ajornaqaaq pisortat oqarput aallaqqaataaninngaanniit 12 tapullugu tassa angalasoqassanngilaq. Taava aaqqiisoqassooq taassuma kingornatigut, aamma ersarissumik oqaatigivara taassuma kingornatigut januaarip naanissaata tungaanut timmisartoq ataaseq taamaallaat 150-inik ilaasoqarsinnaavoq. Taakkua inissat akornanni inissitsiternissaat naatsorsuutigineqassooq. Pisortaninngaanniit attavigineqarumaarpoq tassa. Qujanaq. Taava akiuussutissap siaruarneqarnissaanut tunngatillugu massakkut kingulliit ilisimatitsissutigineqartut naapertorlugit juulip ukiutoqqallu akornanni kapiortuinerit siulliit aallartinneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Siullermik utoqqaat arlaatigullu covid-19-imik atuinerlussinnaasut siulliunneqarlutik. Taakku 937-nnguatsiarput akiuussutissat. Inuiaqatigiit sinneri qanoq pilersaaruteqarfigineqarpat, qanoq sukkatigisumik akiuussutissamik tuniortorneqarnissaat naatsorsuutigineqarpa massakkut? Aap. Tassani oqaatigisinnaavara akiuussutissat 975 maani nunatsinni ippassaq tikissimapput. Taakkualu immikkoortuupput aalajangersimasut akiuussutissat. Taavali Hinnarik ersarissamik taakkua ippassakkinnut aamma nassuiaatigereerpaat kikkunnut taakkua salliutinneqaqqaassappat. Periarfissallu taakkua tassa utoqqaat salliutinneqassapput, taavali nammineq illit oqarnittuut tamakkuninnga nualluummik eqqornerlunneqarsinnaasut, tassa immaqa pualluutillit allatigullu uummalluttut allarpassiullu nappaatinik tassani qanitsit sanngiitsit. Taakkua salliutinneqassapput. Taavali massakkut naatsorsuutigaarput januaarip arfernganni taanna nualluup akiuussutissaq nutaaq akuerineqarnissaa utaqqimaarujoorparput. Kisianni taakkununnga tungaanut ukua siulliit tassa qerititassaagami -80 tungaanut, taavali piaartumik atorneqartussaallutik immikkullu ilisimasallit taakkua taamaallaat kapuisinnaallutik taakkuninnga. Taamaammat pisariitsupilussuuvoq nutaarlu kikkut tamarmik isaasalerlugu meeqqanik allaat kapuisinnaasartut taakkua akiuussutissamik kapuisinnaalissagami. Taamaammat qilanaaqaagut januaarip arferngat tikinnissaa. Kisianni Hinnarik ersarinnerusumik tassani nassuiaasinnaavoq. Tak. Qujanaq. 975 akiuussutissat tassa pissarsiarisimavagut. Taakkulu agguataarneqassapput Ilulissani Nuummullu. Tassa 75 sinnerlugu ukiullit tunngavigalugit taakkua naatsorsorneqassapput kikkunnut tunniunneqassanissut. Taava isumannaarneqarpoq aamma akiuussutissap aappaa januaarip naggataani tunniussassaq kikkunnut pineqassanersoq. Tassa taanna isumannaarnikuuarput. Kisiannili akissuteqartoqarsinnaanngilaq qaqugu akiuussutissanik aamma qanoq ittunik qanorlu amerlatigisunut tikittoqassanersoq Kalaallit Nunaannut. Kisianni naatsorsuutigaarput sukkakinnersumik imaattoq taakkua tikissinnaassasut. Taava naammattumik akiuussutissanik peqalerutta. Taava inuit amerlanerusut aamma kapoorneqarsinnaassapput. Tassanilu inuit tamarmik eqqarsaatigineqarput kapoorneqassallutik. Tassuma illimmi aalajangersimasuni qarput Avannaata aamma Tunu. Qujanaq. Mut pilersaarusioreersimavisiuk akiuussutissaq sorliugaluarpalluunniit soorunalimi taanna -80-inik qeritinneqaqqaartussaq apuunniarsarissallugu erloqinarneruvoq, taanna paasisinnaavarput tamatta. Kisianni qanorluunniit akiuussutissap qanoq ililluni sioraarneqarnissaa kikkullu kapiortuisinnaanersut ilanngutissagaanni suliarujorujussuusoq. Arlaatigut massakkumut pilersaarusiukannersimavisiuk qanoq ilillusi akiuussutissat kikkunnut tamannut inuiaqatigiinnut apuunneqarnissaannut? Siullermik Hinnarik ersarissarpaa nunap immikkoortuini sorlerni salliuteqqaarniarneripput, tassa iserliinerisut, avinngarisimasut, Tunu, taava Anna Avannaa, taakkua salliuteqqaarniarpagut. Taava tassanngaanniit qanilliartoruarluta maanga Nuummut taama oqaannaratta, illoqarfinnut anginernut, Ilulissanut, Sisimiunut, Maniitsumut, Paamiunut Qaqortumut ila. Taakkununnga iserliinerit salliuteqqaarnissaat taanna sulissutiginiarneqarpoq. Taavali Hinnaarikkit coronalu immikkoortoqarfia qanoq immaqa suleqatigiillutik pilersaarisereerpaat takorluuereerput qanoq iliorteqarsinnaava. Hinnarik, takanna. Ja, og grunden til, at vi ikke kan fremlægge en mere konkret plan lige nu, det er netop alle de usikkerheder omkring, hvad det er for en vaccine, og hvornår den kommer. Fordi der er jo for eksempel sådan et forhold, at når der skal vaccineres i de fjerntliggende distrikter nordpå, ja, så vil det ikke give mening, at vi skal deroppe op mange gange. Så vil alle skulle vaccineres på én gang. De skal jo alle sammen vaccineres to gange. Saami amersasut tassa kapoortinnissaat. Kisianni ingerlalluassappat tassa isumaliorsuutigisariaqarpugut tamakkua pilersaarusiornitsinni. Tassa illoqarfissuarmi Nuummi imaluunniit Sisimiuni. Taakkunani ajornannginnerusumik arlaleriarluni tassa kapuisoqarsinnaavoq. Tassa utoqqaanerit siulliullugit taava inuusukannersut taava meeraq meeqqat. Kisianni nunaqarfeeqqani taamaattariaqanngilaq tamakku, nunaqarfeeqqani ataatsikkut inuit tamarmik pineqarsinnaagamik. Tassa pilersaarutitigut sukumiilluinnartuunngillat. Kisianni pilersaarusiornerput ingerlalluarpoq. Taamatut pissusiviussutigut taamatut ingerlanissaa eqqarsaatigalugu angallassinermut atatillugu nakorsaatinik iliuusissallu assigiinngitsut pillugit. Qujanaq. Aap, aap, tassani ilassitsitut. Taamaakkami pingaartupilussuuvoq aattuineq pinaveersaartittariaqassagipput. Aattuisoqassagaluarpat taavalu aamma kapuineq, kapuinissaq akiuussutissamik ajornakusuulissaaq. Suna tamavisa piumasaqaatit tassani sukaterneqaqqitsissaassagamik. Taamaammat pingaartupilussuuvoq pisortat innersuussutaat maleqqissaarneqarnissaat. Taava suminngaanneernerpa una? Suminngaanneerpa? KNR-minngaanneersoq takanna. Vil Naalakkersuisut stille hjælp til rådighed for de Naalakkersuisut ilaasunut Danmarkimiittut ikiorsiiniarpat? Tassa ingerlaqqissinnaajunnaarpata januaarip 12-iata kingorna. Aap. Naatsumik oqaatigissavarput taanna akereernikuuarput. Maanga nunatsinninngaanniit aallalinngilaata ersarissumik arlaleriarluta taasaqattaarnikuuarput. Akisussaaffik ilissinniippoq. Aallassagaluarussi. Pisortat arlaatigut iliuuseqariasaarsinnaapput. Nualluut maanga nunatsinnut pinaveersaartinnissaannut tunngatillugu iliuuseqarsinnaavugut. Sukaterisinnaavugut. Taamaammat akisussaaffik inunnut ataasiakkaaniippoq. Aamma ersarissumik oqaatigivara januaarip aallaqqaataaninngaanniit 12-iata tungaanut angalasissaagaluit, tikitsissaagaluit, taakkua attavigineqarumaarput, qaqugukkut maanga nunatsinnut uteqqissinnaanissaat eqqarsaatigalugu. Kisianni nammineq isumagisassaraat. Qujanaq. Anna Wangenheim, du nævnte, at Anna Wangenheim oqaasigaat innuttaasut ilaat ikiorserneqarsinnaasut kalaallit illuutaanni Danmarkimi. Taanna erseqqissarnerulaarsinnaaviuk qanoq ikiuisoqassanersoq? Anna, takanna. Qujanaq. Naamik, taanna itinerusumik pulaffigisinnaanngilara, kisianni tassa kalaallit illuutaat Qallunaat Nunaanniittut sutigut tamatigut innuttaqatitsinnik kiffartuussinissamut tassa pisussaaffeqarlutillu pisinnaatitaaffeqarputa ikiuisinnaanissaminut. Taava sutigut arlaatigut pisariaqartitsisoqassagaluaruni soorunami naatsorsuutigigipput matu ammanissaat taakkununnga. Kisianni itinerusumik aalajangersimanerusumillu oqaaseqarfigisinnaanngilara. Qujanaq. Og et spørgsmål til Kim. Efter 12. Kimimut apeqqut. Januar 12 kingorna. Taava 150 sinnerlugit imaattoq. 150 tungaanut ilaasoqarsinnaassaaq, taanna qanoq sivisutigissavat? Aap, taanna aamma taallatsiareerpara, tassa uuma januaarip naanissaata tungaanut taamatut inissikkallarpoq. 150 nalinginnaasumik timmisartigissinerit ingerlassapput, kisianni 150-iinnarnik ilaasoqartarsinnaassapput januaarip naanissaata tungaanut. Qujanaq. Aap, taanna aamma naatsumik akisinnaavara, massakkut misissiataarneqarpoq. Aamma tassani coronamut tunngatillugu suliaqartut qulaajaapput. Kisianni naatsorsuutigissanngilarput taanna nalunaarit aterinnaarsinneqassasoq sivitserneqarnissaa naatsorsuutigisariaqarparput. Qujanaq. Naatsumik aamma taanna akissoorua. Maani aattuinissaq pinaveersaartinniarsarissavarput aamma akiuussutissamik aportinnissaq taakkua qanoq ittut ingerlanneqassanersut eqqarsaatigisariaqarparput, periarfissaanut tunisariaqarparput. Naluarput qanoq sivisutigissanersoq, upernaammut imaluunniit aasamut oqaatigisinnaanngilara. Kisianni massakkut qulaajarneqaleruttorpoq qanoq ittut iliuuseqartoqarsinnaanerani, qanoq ittut sivisutigisumik ingerlassinnaanissaat sulissutigineqarpoq. Qujanaq. Qanoq innuttaasut suliarineqarsinnaappat, qanoq amerlatigisut Kalaallit Nunaanni? Tassani ukiarmi aamma taanna ersarissumik akineqarnikuuvoq, arlaleriarluta sammisarnikuuvarput tamanna, akineqartarnikuuvoq, kisianni ajunngilaq, uteqqissavaa Henrik, Henrik takanna. Det kan vi ikke give noget præcist. Tassa eqqoqqersaartumik akisinnaanngilarput tamanna. Tassa apeqqutaa aamma qaqugu pisoqassanersoq taamatut. Taava Danmarkimi aamma pissutsit qanoq ittuunersut taakkua isiginiagassapput. Tassa nunanut allaninngaanniit aamma sulisut apeqqutaasorujussuupput. Peqqinnissaqarfimmi taamatut pinarluinnartumik napparsimasunut atatillugu. Taava Danmarkimi aamma unammilligassaqarpat soorunami aamma vikarinik maani pissarsiinissarput ajornakusuussaaq. Tassa ullormiit ullormit taamatut peqqinnissaqarfimmi innuttaasut nalilissallugit tassa ajornakusoorpoq. Taakkua apeqqutaalluinnarmata. Taava kapuinerit sapaatip akunnerata tulliata aallartimmata kikkut taamatut kapuisuussappat? Tassa peqqinnissaqarfimmi sulisuusut taamatut kapuissapput. Tassa tigussaalluinnartumik pilersaarusiorneqartoq tamanna. Ilaarusuppara taanna, ila paasisinnaavara taanna tillugu akiuussutissaq Pfizerip sanasimasaa, suliarisimasaa. Taavalu illit nakorsaanertut oqaaseqarninni oqarputit neriuutigalugu immaqa Modernaluunniit qanittukkut akuerineqarumaartoq taannalu atorneqarsinnaajumaartoq taanna pisariinnerulaarmat. Kisianni uterfigeqqikkusuppara qanorluunniit arlaatigut piareersimasuuteqartussaasariaqassagami. Nunarujussuarmi avinngarusimasorujussuarmi najugaqartuusugut tikinniassagutsigut sukkangaatsiartumillu ingerlaniassappat. Helikoptererpaaluit piareeqatinngikkaanni arlaatigut piareeqasuuteqartariaqassagami. Tamakkiisumik uteqqilaassuara qanoq massakkumut piareersarisiorsimavissi akiuussutissat sorliussagaluarnersoq pisariinnerpaamik siammarternissaa eqqarsaatigalugu. Tassa eqqartorsimavoq assigiinngitsut assigiinngitsorpassuit periarfissat. Tassa akiuussutissaq ajornannginnerusut pissarsiarineqanngippat. Taava aamma Pfizeri taamaasilluta atorlugu kapuusinnaavugut. Tassani aamma qerititsiviit immikkoorluinnartut taakkua inissittariaqassapput Kalaallit Nunaanni sumiiffinni assigiinngitsuni. Ullumikkut taakkua sisamaapput nunatsinniittut. Taamaattumik isumaliutersuutigut annertupput. Kisianni naatsorsuutigilluinnarparput Modernamut atatillugu. Danskit naalakkersuisui qinnuigisimavagut Kalaallit Nunaata taamatut annertunerpaamik Moderna akiuussutissamik taanna piuminarnerpaammat annertuumik pissarsiaqarnissarput. Aap, aamma tassunga atatillugu oqariartuutigisinnaavara innuttagut illersissagutsigit qitiusuminngaanniit taava aamma nunap immikkoortui avinngarusimasuuniikkaluarpataluunniit matisinnaavugut. Tassa periarfissap ilagivaa aamma tamanna. Kisianni soorunami pingaartupilussuuvoq akiuussutissaq sumut tamanut, innuttaasunut tamanut annginnissaa taanna salliutinniarsarissagipput. Kisianni taamatut killilersuutit assigiinngitsut pisaqattaalissappata iliuuseqartariaqassuugut aamma allatut. Aattuineq pinaveersaartariaqarparput. Ersarissumik Henrik oqariartuutigereerpaa aamma. Peqqinnissaqarfimmi sulisut tassa taakkuusarput aporfiliisut qassit inuit aattortissimasut isumagineqarsinnaassasut. Aamma nunap immikkoortuini ataatsikkorsuaq siammassappat taanna soorunami neriuutiginanngeqaaq. Taannartaalu juulleriartortoq tassani paasigatsigu tassa illoqarfinni sisamani angusinnaasimagaluartoq ullualunnguit ingerlanerinnaani. Taamaammat tassani tupatsitaaqaagut oqarusuppunga. Qujanartumilli aattuineq taama siammartigisimanngimmat. Qujanaq. Nakorsaanermut. Oqarputit napparsimasoqalersimassagaluarpat annertunerusumik Qallunaat Nunaannut apissinnissaat eqqarsaatigisimagissi, tassa suliaritinnissaat, ikiorneqarnissaat ajornanngippat Qallunaat Nunaannut pisinnaasoq. Taava massakkut Qallunaat Nunaannut tuniluuneq taama annertutigilereermat namminnerlu oqamisaartalerlutik immaqa malinnaaniarnermini ajornartorsiuteqalersinnaassallutik. Nunatsinni taama pisoqassagaluarpat, neriuppugut soorunalimi taama pisoqassanngitsoq, taama pisoqassagaluarpat, taava takorloorneqarpa napparsimalersut Nuummut katerutsinneqassasoq imaluunniit qanoq? Henrik, taanna. Tassa nunatsinni kisiartaasoq taamatut covid-19-imik suliarinnissinnaasut tassa Nuummiippoq. Taamaattumik pinngitsoorani napparsimasut Nuummiinngitsut nalinginnaasumik nuuliattariaqassapput. Tassa avataanut nassiunnissaat sioqqullugu tassa Nuummut pinissaat tassa eqqarsaatigeqqaartariaqarpoq. Tassa Nuummi aatsaat nukissaqartoqanngippat. Sinnaasat ataatsikkut Nuummi qanoq amerlatigippat? Som jeg nævnte før, Tassa oqaatigereerpara, taakku atortuutit amigaatiginngilagut kisianni killiliissuupput tassa sulisut. Taamaammat takorloorsinnaanngilarput qanoq nersoq. Tassami taakkua sulisut attatiinnassagaatsigit taakkulu ulapittorujussuupput Danmarkimi Napparsimasut suliaqarlutik. Tassa taamatut ulapeernerussuaq pinngitsoortinniarparput. Taamatut tuniluunnerup pakkersimaarneratigut Kalaallit Nunaanni. Oqaatigisinnaavarput taava politikkikkut taamaammat una sinaakkusersuinikuusugut nalunaarutit aqqutigalugit. Taamatut nuna immikkoortuineq aamma killilersuineq annertuut piupput massakkut. Nalunnginnatsigu peqqinnissaqarfimmik tunniunneqarsinnaasut maani nunatsinni killilerujussuummata. Avataaniit sulisorisatsinnik naatsorsuuteqarnerput aamma peqqutaaqataalluni. Taamaammat ilaliinnassavara oqaatigiuminaappoq qaqugukkut killissaa killissava, kisianni innuttaasunut paasiuminaatsuusoq paasisinnaalluarpara sooq coronaqarfiunngitsumik aamma killilersuinerit pisut. Kisianni taakkuupput tassa iluaqutaasut, taakkuupput tassa tuniluuttoqannginnissaannik sillimmatigut, tassa politikkikkut taakkua sinaakkutit nakorsaaneqarfimminngaanniit aamma siunnersorneqarnitta toqqammavigigaat. Aap, aamma oqaatigisinnaavara naalagaaffik periarfissinnikuugaatigut arlaatigut aamma ikiuinissaminnik, tassa politiit 60 paasiniaanermut tunngatillugu saniatigut peqqinnissaqarfiit iluanni sulisut 40 aamma taanna oqariartuutiginikuuarput. Saniatigut attavik Danmarkimut arlaat peqqiillerujussuassappat tappavunga ingerlanneqarsinnaanissaa. Ukiarmili taakkua aamma oqariartuutiginikuuagut. Kisianni ajunngilaq massakkut taakkua aamma ersarissaqqillutik periarfissaapput, taamaattorli neriuutigissaqaarput tassani killissanata. Aattuineq pinaveersaartittariaqarparput, tassa taanna pingaarnerpaavoq. Taamaammat pisortat innersuussutaat maleqqissaarneqassasut sakkortunerpaamik kaammattuutigissavarput. Aammalu Bjørni ersarissarpaa imerniartarfinni, qitigiartarfinni imaluunniit angerlarsimaffimmi arlaatigut festimik peqataassagutta mianersilaartariaqarpugut. Pisortat aamma innersuussutai eqqaamalaartariaqarpagut. Matilerisoqarpoq taakkua killissarititaat inumik isersinnaasut nakkutigisaraat aamma isumagisassaraat toqqissimasumik taqqamani isersimasoqarsinnaanissaa. Uagullu inuttut ataasiakkaatut aamma angerlarsimaffitsinni tamanna pisussaaffigaarput. Aattuineq pinaveersaartittariaqaratsigu. Allanik apeqqutissaqartoqarpa? Naggat takanna. Inuit eqqaavat, tassa qaammatini siullerni kapuuinerit sunniutaat takuneqarsinnaassanngitsoq. Qanoq tamaani paasisariaqarpa, sunniutaasussaq qaqugu Kalaallit Nunaanni takuneqarsinnaalissava? Tassa maannakkut kapoortineqartut aappassaani kapineqassapput immaqa januaarip qaammataata naggataata missaani. Taakkulu illersorneqarluassapput. Taava sunniutaasut takusinnaassavagut inunni taakkunani. Kisiannili amerlanerusut taamatut kapoorteqqaartariaqarput taamatut inuiaqatigiit tamakkerlugit sunniutaasussat isiginiaraanni. Tassa taamaallaat tamanna pisinnaavoq 70, 80 procentit innuttaasut akornanni kapoortissimappata. Tamannalu pisinnaavoq qaammatini arlalissuarni. Taamaalilluta tusagassiortunut qujavugut, isiginnaartunut naalaartunullu. Tamavissi paaralusi ukiumut nutaamut appakaatilerpugut, mianersorlusi Bjørni ersarissumik oqariartuutigaa akunnittarfiit, qitigiartarfiit, angerlarsimaffippassuit aamma ukiut naaleraangami inuppassuunittarput. Pisortat innersuussutai puioqinasigit mianersoritsi. Aattuineq maani nunatsinni pinaveersaartinnikuuarsi. Tassami ukioq manna 30 inulaarlugit tunillatsinnikuusimapput. Nunat allat sanilliullugit uagut oqarsinnaavugut aattuineq maani nunatsinni pinaveersaartissimaqaarput. Ilissi peqqutaallusi. Taamaammat mianerseritsi suli nualluut taqqamaniippoq. Tunillassinnaavaatigut aattuineq aamma pisinnaaqaaq. Kingunissai takusinnaavagut nunani allani. Tusaarit, takugitsigit, radio ammaritsigit, tusalissavarput inuit ima amerlatigisut toqupput nualluut pisarivai. Taamaammat nunatsinni taanna pinaveersaartissavarput. Tamavissi pisortat innersuussutai malikkusigit. Paaralusi ukiut nutaamut appakaatilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanarli tusarnaarsinnaagassi, aamma isiginnaarsinnaagassi. Tusagassiortunullu aamma qujanaq.